Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün oyunumuzda sizlerle birlikteyiz. Ne oynuyoruz? Max Payne 2 oynuyoruz arkadaşlar. Kaçıncı bölümümüzde olduğumuzu hatırlamıyorum şu an. Oruç tutuyor mu lan sen? Başlat. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hoppidik hoppidik. Aman öyle koyarım. Oruç tutuyor mu lan sen? Tutuyorum. Yeni bir mübareklerin ayı. Oruç tutuyor mu lan sen? Oruç. Oruç. Oruçla kafayı bozan. Bu bölümün adı Oruçla kafayı bozan yalnız kurt olacak. Bulduk yani. Buluyoruz böyle. Hemen buluyoruz. Yani bok da çıkabilir yani. Güvenemiyoruz. Güvenemiyoruz bazen. Bok da çıkıyor bazen. Evet arkadaşlar, burada bir save alalım. Oruç tutuyor mu lan sen? Tutmayayım ama herkese tutuyorum diyeyim. Anana koyayım. Görüşürüz. Ananı sikeyim. Yeah bebek. Hoppidik hoppidik. Aman abla koyarım. Oruç tutuyor mu lan sen? Gelmiyor amına kodum. Anana koyarım. Oruç tutuyor mu lan sen? Hoppidik hoppidik. Aman abla koyarım. Of, burada da MP. Burada MP5 cennet arkadaşlar ya. Böyle adamı eşit atarız gençler. Ses çatçıyız. Hoppidik hoppidik. Aman abla koyarım. Benim bir şarkım var. Hoppidik hoppidik. Aman abla koyarım. Siktir, açamıyor. Biliyordum mi? Görüşürüz. Anak Reigns. Oruç tutuyor mu lan sen? Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Buradan nereye gideceğiz ya? Sıkıldım ben, artık sıkıldım. Ne koyarım? Hay amına. Oruç tutuyor mu lan sen? Tutuyorum tabii ki. Ben tutmuyorum. Piçilik. Herkese tuttuğumu söylüyorum. Ne? Pislik. Analarını vurdu. Şey sonuna götüreyim.
Görüşürüz. Ananı koyuyorum. Hoppidi hoppidi. Aman Allah'ım. Oruç tutuyor mu lan sen? Ana doğru. Şimdi hatırladım arkadaşlar, tamam. Şuradan dur. Dur amına koydumlar. Düşüreceğim beni buradan. Çıkmak bile kabiliyet istiyor dedi. Hoppidik hoppidik amına bile koyarım. Oruç tutuyor mu lan sen? Ne amına kodum sala. Oruç tutuyor mu lan sen? Burada da bir save alalım. Evet arkadaşlar. Çıkalım buradan. Hoppidik hoppidik. Amına bile koyarım. Hoppalik hoppidik hoppidik. Amına bile koyarım. Hayda hey. Hayda hey. What is this? Oh man. Evet arkadaşlar. Chapter 3'ye geçtik. Yani 3. bölümdeyiz. Oh Max. Var. Neyse. Evet bura patladı. Oy ananız. Buradan kaçmamız lazım. Sankup yere geçtiğimizde arkadaşlar save alacağım. Hayda hey. Hayda hey. Wait, what the fuck? What the fuck? Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzda bu kadar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Beğenmediyseniz de dislike tuşuna basabilir. En önemlisi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bay bay.